yan eh. Ay, di man mo. Na. Buta lagi jud dengan imo sige matusok sa imo mouth. Buta nga ba sit down na magding tusok sa mouth dire. Pati lain na. Diyan na. Diretso na ko. Sige, stop, stop. Dugas count. May sir na-tired na mo, baby? Why tired man? Baby, look at me. Wow, beautiful man. Ka-faint? Faint? Or pink? Pink. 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 Pas-pas siya.